Dhɔran kɛɛliw walɛ ca bi lar ɣöö cɛ bakɛ mal ɛlɔ̱ŋ. But dhɔl cikɛ ba. Cikɛ ba kä cikɛ lɛ ni buut gua̱nikiɛn diaal. Ni kä Bentiu, ni kä Mayɔm, ni kä Panyijiar. Bɛ bi yɔn ni kä Nathir gua̱a̱mɛ gua̱a̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ tekɛ, te kɔn kɛ ri thi̱n. Ɛn jɛ nɔ. Ɛ min nhiam dɔ̱ŋ di kɔn lar yɛn nɔ. But min di̱t ni jɛn, bä yɛ nyɔn i̱ remind, ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn mä Nuääri, ŋa̱c jɛ yɛn gaat Nuääri, jiɛth lɔcdun ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ wur mi di̱i̱t, but wur in di̱i̱t, wur di̱i̱t jathin. Ciɛ kɛ min ku kɔn rɔ̱dan la remind ɣöö tëkdɛ. Yes, tëkdɛ bɛ jɛ. Kɛl mi ca dee deny nɔ. Gua̱a̱th te thi̱n tëkdɛ bɛ jɛ kɛ ɣöö tämɛ kuɛ cɛ duɔth tetdɛ ja̱a̱ni. Ɛ jɛ nɔ. Nɔmɔ thilɛ mi dee kän, banɛ dhil admit ɣöö tëkdɛ bɛ jɛ. But ɛn cä ŋa̱c mɛ la nyac jɛ loc thi̱n kä bä loc thi̱n over and over again. Ɣöö cä ŋa̱c ci nɛy ti ŋuan kä ro̱l Nuäärä kɛɛliw cikɛ te concern. But wur in di̱t jathin. Jathin. Mal puɔ̱nydɛ. Thilɛ mi ci te tëëdi kä jɛ. Ɛn ɣöö ci ɛn ɛ bɛ jɛ. But ɛn min kualɛ nyɔk ben ɣöö bä nyɔk kɛ lär yɛ. Ca yɛ jiö nɛmɛ general update, dhɔl kɔn cikɛ but kɛ ko̱r mi di̱i̱t, pan kui̱ Bentiu mi, kä cikɛ lɛni but kɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛ walɛ. Cä bi jiöni yɛ wini, ram mi la gääc jɛ ni wän, dɔ̱ŋ, mi la gääc yɛn ɛmɛ dɔ̱ ci ti thi̱n. Kä diɛw jɛ go̱o̱r wä bi rɔɔdu rialikä. Dhɔl kɔn wäkɛ ni gɔaa kä Bentiu. Dhɔl kɔn wäkɛ ni gɔaa kä Mayɔm. Dhɔl kɔn wäkɛ ni gɔaa kä area ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛ mi guɛc jɛ ɛn tämɛ mi wi̱i̱ yuat kä Irol. Ca wen i̱ ko̱r cɛ dee cop kä Barkɛ Dhɛl. Ram ëë lar jɛ ci ko̱r bi cop kä Barkɛ Dhɛl ɛn bɛ ku lar kɔn this time. Nuäär power. Nuäär ɛ kɛl. Kuɔ Nuäär mi cɛ lar Nuäär ɛ kɛl. Ca Nuäär bi kal i̱ ji̱n i̱ ci te thi̱n. Nuäär power. Nuäär ɛ kɛl. Ŋa̱c jɛ gɔaa kɛn ja̱a̱ŋ lät kɛ loŋ tɛm ya bi tuɔɔk kä Bentiu runä. La governor dɔ̱ŋ go̱r kɛ wuɔ̱cdɛ. Gaat Monytuil based on information ci nɛy jɛn tämɛ go̱ny kɛ ɛlɔ̱ŋ. Lar kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë la gaŋ kɛ nak kä Barkɛ Dhɛl tämɛ ca kɛ woc kä Unity State. Mɛ cɛ ŋua̱ŋ ci ko̱r yɛ cop kä Barkɛ Dhɛl ɔ. I̱ go̱r kɛ nɛy tëë kɔn tëë ba ja̱ŋ ba bɛ gaŋ. Nɔmɔ jal rɔɔdɛ kä Jubɛ nä. Ku la ɣöö lät nɛy ɛ bum. Lät nɛy ɛ bum. Ni ɛ Pul Ja̱ŋ ɛ tämɛ mëë cä la̱r yɛ pan. Pul Ja̱ŋ ɛn tämɛ jakä rɛw ɛn tämɛ. Ɛn ëë ca ɣä dua̱c mac pan. Cɛ luny jɔw ɛn tämɛ ja nyuurä kä Mayɔm. Gua̱a̱th te commissioner thi̱n. Ama bi tuɔɔk ɔ Ja̱ŋ ɛn tämɛ cɛ ŋa̱c ɣöö Pul Ja̱ŋ ci ram bi Barkɛ Dhɛl bɛ gaŋ. Ɛ tämɛ tekɛ kä process. Ɛ dɔ̱ŋ dee pɛl dee lɛl di dee lɛl di ɣän bɛ duun ɛ ku gui̱i̱n Pul Ja̱ŋ. But ci Ja̱ŋ ɛn mit ɛn ɣöö Pul Ja̱ŋ cɛ pa̱k ci ram bi Ja̱ŋ bɛ gaŋ. Ɛ kɛl mi dee la̱r yɛ kɛ kui̱ Mayɔm ɛnɔmɔ yɛn Nuääri. Ɛ jɛn ɛ kua̱l a jiök yɛ ɣöö ɛ ɣöö lar kɔn ɛ Nuäär ɛ kɛl. It doesn't matter mi ti kɛl kɛ gua̱n tɛɛr kiɛ ci te kɛl kɛ gua̱n tɛɛr. Ŋotdɛ ɛ kɛn kɔn nɛy te kɛl tɔ. Kɛ kɛn kɔn nɛy te kɛl tɔ. Mi ci raan ɛ lar ɛ ɣöö ey gar ɣän in Nuääri cä pay ŋa̱c kɛl a nyuur. Canɛ bi jiöödi. But Pul Ja̱ŋ ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɣöö ci ram bi Ja̱ŋ gaŋ. Ɛn tämɛ jɛn in go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö ba dɔ̱ ba moc raan tɛmɛ ni run kɛ Monday. Ɛ dɔ̱ ba gua̱a̱ Pul Ja̱ŋ ba moc kɛ ram mi dɔ̱diɛn. But ci Ja̱ŋ ɛn mit ɛn tämɛ ɣöö Bentiu is no longer safe. Kä ɣöö bɛ Barkɛ Dhɛl bɛ gaŋ. This is information ɛ cakɔ jiɛn ɛmɛ. Kä jɛn kun ɛ lɛ lät thi̱n ɛ bum. Kɛ ɣöö ruac la lar yɛ. Min kulɛ gɔaa lɔ̱ŋ ɣöö la yɛn ɛ ma share. Ɣöö Ja̱a̱ŋ canɛ plan kiɛn diaal canɛ kɛ ŋa̱c ɛn tämɛ. Ɛn nɔmɔ kɛl mi dee la̱r yɛ kɛ kui̱ kä mi naan lɛ rɔɔdɛ kä Bentiu. But Bentiu is already tekɛ on fire. A kuarɛ rɛ̈k kä, I mean, a kuarɛ Bentiu. Kiɛ a kua jɔk Bentiu. Ɛ kui̱ wëë kä Abiɛy ɔ. Jɛn mɛ pay tuɔɔk kä ŋa̱t däŋɛ. Kä Abiɛmnɔm. Kiɛ wä kä Yirol. Jakä on fire kɛɛliw. Ɛni a wä thi̱n Nuäärɛ kɛl. Ja̱a̱ŋ mi ca lar wä dhɔn Nuäärɛ jɛn bi te ko̱rä. But ci nɛy tëë kɔn, I don't think wä bi succeed. Mi dee nyɔl lär yɛ kɛ kui̱ mɛnɛ kɛ kui̱ Jɔŋley. Pan tɛkɛ duɔl mi cä la̱r yɛ yɛn Lɔw. Kɛ Gaawäär liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Kä go̱rɛ wee ciarɛ jɛ yɛn diaal ŋa̱c jɛ te yɛn kɛ more than 500 ti te gui̱i̱ tämɛ nɛmɛ message mɛ ciarɛ jɛ ko̱ gar tiri. Gar Lɔɔkä kɛnɛ gar Pangak tɛ mi a bi tuɔɔk kä kɛnɛ. Duɔlɛ pan ɛ ca duɔlɛ Riek Gai Kok kɛnɛ ja̱a̱ŋ diaal mɛ cä i̱ jiö. Cɛ tekɛ rɛw ti ci käny raar thi̱n. Rɛw de kɔn ci käny raar thi̱n. Riek Gai Kok cɛ lar wä Bor kɛnɛ Murle bɛ kamdiɛn bɛ lat. Bɛ kamdiɛn bɛ lat kɛ wä tekɛ threat kä Lɔw. Kɛnɛ ji̱ Pangak. Cɛ yɛn ji̱ Pangak, I mean yɛn ji̱ Yio̱t, kɛ yɛn Lɔw. Nɔmɔ jɛn, ɛ jɛn resolution ɛ ci ben raar pan kä meeting ɛ ca lat ɛ Riek Gai Kok kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Lakin tɛ mi gɔaa mi ci ben raar thi̱n bä mi kula rɛwdɛ. Ja̱a̱ŋ de kɔn la ja̱a̱ŋ duɔ̱w. Kɛn kɛ agree. Kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ba lat ni kam Buɔɔr kɛnɛ Murle kɛn kärɔɔdiɛn. Ja̱a̱ŋ duɔ̱w lar kɛnɛ ni ɣöö ɛn ɛmɛ bɛ kɔ bɛ jiëërun. Ɛ kɛl mi ca lat kä tëë nyin resolution ikiɛn. Kɛn ja̱a̱ŋ duɔ̱w, kɛn kɛ sign off thi̱n. But ja̱a̱ŋ Buɔɔr ca agree ɣöö ba kam Murle kɛnɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr ba lat. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔr mi lat a jɔɔc ɛ ɣöö bi gaat Lɔɔkä kɛ gaat Gaawäär a wäni kä Duk a wäni ŋa̱t ɛn la ka da̱ nyieeny kɛ Murle. Banɛ mɔ jɛn ɛn ca lat ɛ Riek Gai Kok cɛ duɔl yɛ cɔl cɛ kɛ cɔal thi̱n mäni gaat Murle. Ɛ ɣöö ba kamdiɛn ba lat kɛ ɣöö tekɛ threat kä threat ɛmɔ kɛ ŋa̱ni kɛ Lɔw kɛnɛ Gaawäär. Ruac ci Riek Gai Kok lat. Ɛ yɛn gɔaa ni ɣöö bia wi̱dun bɛ te jiɛnä. Ɛn ɛmɔ kɛ ri dhɔɔlikɛ kɛ kɛn ci cu jɔɔy ɛn tämɛ. Ɛ walɛ bä dhɔran kä Yakuac yɛn ji̱ Yakuac. Yɛn ji̱ Wec Kiɛɛr. Based on nɛn duɔlɛ pan ko ca kɔn identify ɛn tämɛ yɛ Lɔw ɛ tɔ̱ Riek Gai Kok. Ɛ ɣöö kɛ yɛn enemy. Kɛn ja̱a̱ŋ ni kɔn ɛn tämɛ ci yieen kä ŋa̱t ɛn wi̱i̱ gui̱i̱ni. Ca nɛ kɔn bö Gua̱a̱ Jay Dɛŋ Tuɔ̱ɔ̱rä, Gua̱a̱ Jay Pathiɛl, tin ci garɛ Akobo West, garɛ Akobo West kɛnɛ gari Nyirɔl ti kɔn ci ben wi̱i̱ Kiɛɛr ca kɛ bök. Ca kɛ bök walɛ kɛ ca kɛ kulɛ bök kɛ nhial. Bök kɛ piny ɛ garɛ kɔn te wi̱i̱, tin te wi̱i̱ gui̱i̱ni. Pay ruac kɛ kɛn dhɔl ɛn tämɛ. Ɛ jɛn ɛnan tuɔɔk ɛn ɛmɔ. Ruac ɛmɔ ɛ jɛn resolution ɛ ben raar kä Riek Gai Kok. Ɛ ɣöö yɛn ji̱ Akobo West, tin ci ɣönh wi̱i̱ Kiɛɛr kɛ yɛn Ado. A ci mɔ ɣöö ji̱ Akobo West kɛn kärɔɔdiɛn. Ba rɛy Lɔɔkä ɛn tämɛ ci Riek Gai Kok cɛ lar ɣöö ɛ Ado. Ɛ jɛn kuɛɛl ɛ go̱o̱r ɣöö bɛ ji̱ Murle kɛnɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr ba kamdiɛn lät. Ɛ kɛl mi gɔaa ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɛmɔ. But mi naan nɛ kɔn cɛ kɛ bök, bo̱o̱kɛ kɛ mäc ti di̱t ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ tekɛ jɛ piny cakɛ bök nhial. But ci kään. Ci Kuoth ɛ rialikä la wɛ pɛn gua̱a̱m yɛ pɛn thi̱n. Ɛ jɛn ɛnan tuɔɔk ɛn ɛmɔ kä Yakuac ɛ walɛ. Ci kään. Lɛn lɛ gui̱ni ɣöö ŋu bi tuɔɔk run. But ni ɣöö kɛn dhɔl gɔwkɛ kɛ ready, both side kɛ ready kɛ kui̱ mɛ, kɛ kui̱ yiër kui̱ mɛ, kä gaat Ki̱i̱r, kä gɔwkɛ kui̱ mi, kɛ ready inɛ kɛ kui̱ mi, kɛnɛ kɔn kä Nyirɔl. Cuɔrɛ diɛɛr kɛ kɔn confident kɛ mi lɛ dhɔlɛ. Thilɛ mi ba lɛl kɛn ja̱ŋ. Kɛn ja̱a̱ŋ tëë kɔn tämɛ ka nyuurä. Ɛ ɣöö nɛy dan ɛ kɛn wäkɛ ca kɛ wä luɔ̱c jɔk puc kä nya. Ma lɛy tɛ ram mi yɔt ɛ kɛ. Ɛ ko̱r ɛ di̱t ɛ dan ɛ ca nyuɔ̱k kɛ pan ɛ jɛ thok duël kɛl kä ruaadɛ. Thok duël kɛl, Nuer power. Thok duël kɛl kä ruaadɛ. A ci mɔ wee kɛ ciɛ läŋ diaal. Thok duël kɛl kä ruaadɛ kɛ ciɛ läŋ. Thok duël kɛɛl kä ruaadɛ. Ɛ jɛn ɛ wi̱i̱ kɛ kɛ pan. Ku la wee kä tey. Ci Kuoth kɛ ku thuk nööŋ kɔn. Run kɛɛl gua̱a̱ bi röm thi̱n ɔ. Run kɛɛl gua̱a̱ bi röm thi̱n ɔ. Ram ɛ bi thok wä lar kä ŋa̱t ɛŋɔ. Ram ɛ bi thok wä lar kä Makal ɔ. Wee jɛ bi ŋuäni gaari tëë kɔn ëë ba thok Majur ba bi naŋ kɛn. Ku la wä a te thi̱n. A te thi̱n. Ban mi ga̱cni jɛ mi la la̱r yɛ yɛ gua̱a̱mɛ a lɔcdun a ci jiɛn. Yɛn män Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dhɔl kɔn la̱t kɛ la̱t mi gɔaa puc. Ban min di̱t ni jɛn kärɔaadɛ the backbone of the community kɛ yɛn. Min bikɛ kulɛ jakä bum ɛn tämɛ kɛ yɛn. Min bi gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö kɛn dhɔl ɛ ɣöö ba la̱t ɛmɔ ma la̱t kɛ kɛn ɔ ba dhɔl Nuäärä ba free. Ci ma ci Nathɛr ca free. Män wäkɛ pua̱a̱ni Juudä ɛn tämɛ. Wäkɛ pua̱a̱ni min ma pi. Why? Because of you. Kɛ ɣöö ci dhɔl ca kui̱diɛn ca la̱t kä cia dhɔl ca support. Anɛn ɛ ɣöö ciɛ gɔ̱r ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär power. Nuäär power. Mi thil inɔ mɔ thil i̱ ɣöö canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä tämɛ ci män cikɛ dee pua̱a̱ Juudä kä Nathɛr. Kɛ ɣöö cikɛ pua̱a̱kni. Nɔmɔ ŋu ɛ jɛn unity. Ɛ jɛn unity. Ɛ jɛn Nuäär power. Ɛ jɛn Nuäär power ɛ go̱o̱r kɔn i̱ jɛ nɔmɔ. Nuäär power cɛ luny jɔw ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n a lar yɛ gɔaa liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Ram mi la kac kac ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n i̱ ca Nuääri wä lo̱ kɛ ŋa. Ɛŋa lo̱ Nuääri mɔ? Ciɛ wä thil ram mi ruac yɛ kɛn i̱ wäni. Kɛ ɣöö wut in di̱i̱t cäŋ mɔ ku kɔn a larɛ ci narɛ bi bɛl in tämɛ. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n go̱rɛ go̱rɛ kɛ Nuääri thil i̱ jɛn. Bat ɛŋa ruac kɛ kä mɔ? Kä la jiök kɛ ti nɛy kɛ peace ti nɛmɛ Salva Kiir i̱ my brother, brother ŋukɛ. Tɛɛr ram mi gua̱n tɛɛr mi di cɔl ɛ your brother. Ku la wee gua̱a̱thdan yɛ thuɔ̱k. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. Thilɛ tɛ̱. Ethiopia cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. Kenya cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. Sudan cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. Cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. America cuŋɛ kɛɛl ɛ kɔn. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ɛn tämɛ gat tëë ca waŋ cieŋ kɛ chemical. Chemical mi ya bɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ɛn tämɛ Uganda duŋ mi thil i̱ ɣöö i̱ America ɛn tämɛ dee ŋot kɛ bo̱k. Ɛn a wä lɔcdiɛn ɛ gua̱a̱k go̱o̱r kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ ɣöö thil ley ruac ni wen kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ ɣöö thil ley ruac. Ɛn tämɛ mi ruac nakɛ kɛ directly kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö nɛmɛ jɛn jiäkni jɛn kä la kuan na la jiök kä yɛn ɛ ɣöö ŋua̱ŋ nakɛ mal. Kɛ ɣöö ram mi kui̱ racdɛ. Ji̱n bi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ liŋ nɛmɛ gɔaa yɛn Nuääri tiri. Raan mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Dee i̱ bal kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛɛl. Nuäär mëë ca näk kɛ 2013 Nuäär kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. A jɛ ruac la̱rkɛ nɛy ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛmɔ. Yɛn ga̱a̱c jiɛn dee luäädi kä ji̱n raan kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Dee luäädi. Ɛ? Dee luäädi. A yäŋ ti kɛ power mi tëëdi kä ji̱n kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Raan ya inä a jɛn ji̱ ram bi na lɔ bek i̱ peace, peace, peace. A jɛ ruac la̱rkɛ nanɔ tämɛ ca ŋa̱c ci Nuääri ɛ cuɔ̱ŋɛ ni kä White Army. Ni kä White Army. Now Nuäär power. Ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɣɔ̱kɛ mi cia cuɔ̱ŋ nun ku ŋa̱c, cia cuɔ̱ŋ nun ku ŋa̱c ɛ ba cuɔ̱ŋ kɛl kɛ yɛ. Malɛ duɔ̱ɔ̱r cä tɛ nɛy dua̱c kɛ kɛ ɛn kuec kɛ jɛ wä te kɔn kä la̱ny. Ci wi̱c ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n lar ni ram mi la kac kac i̱ Nuääri dee kɔk i̱ wi̱c ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n dee kɔk ja̱ŋ, ja̱ŋ mi tëëdi. Ja̱ŋ dee ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔk. Ban min gɔaa ni jɛn. Yɛn män Nuääri kä America. Yɛn män Nuääri raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ni kä Australia, ni kä Europe. Mëë cä la̱r yɛ jɛ la important. Puamɛ group ni kun. Puamɛ group ni kun. One group kä US, one group kä Canada, one group kä Europe, one group kä Australia. Kɛ ɣöö dhɔl ɛn tämɛ la̱rkɛ jɛ ɣöö mi kɛ dhɔl liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Cikɛ dhɔl ɛ ti la dhɔl Gabal. La ji̱ Nyural. Dhäŋ bikɛ wä kɛɛl kɛ ciëmanikiɛn ti la ji̱ kɛ kɛɛl. Kɛnɛ gar Akobo East. I mean gar Akobo West. Ba gar Kiir ba kɛ jɔny kɛn. Bikɛ ja̱l la one group. And then bi gar ben tiɛ ba rɔ da̱a̱ nɔ, inɔ, inɔ, inɔ. Min kualɛ jiön yɛ wä muɔc rɔ̱dun wä group ni. A wä ɛn group ɛmɛ te wanɛ mɛ ciɛ jɛn bi the same thing la ruanɛ kä the same group. Mi te wi̱ni mi bɛ the same thing bɛ la ruanɛ mɛ. No. A wä cieŋ nan banɛ rɔ cu da̱a̱. Kuɔ dhɔl yarɛ da̱a̱ already. Kuɔ ba dhɔr ba gaŋ kɛn. Ciɛrɛ message mɛ kɛɛliw ku ɣä ji̱n ŋäc yɛ ɣöö ɛ ɣöö kuɛl ɛ ciɛɛr ɛ ɣöö kuɛl ɛ moc kɛ sum up. Ɛ jɛn kualɛ nɛɛni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ɛ jɛn kualɛ ŋi̱i̱ni jɛ ɣöö Nuääri cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛ Nuäär ɛn tämɛ cɛ ji̱l kä ruaadɛ mi ruac Galuk bi Nuääri diaal bikɛ te thi̱n, mi ruac Dɛn Tuaŋ, mi ruac Nyalel, mi ruac Nyandɔw, mi ruac ŋa. Cuŋɛ kɛɛl. Ɛ jɛn kual ŋääni kɔn ɛn tämɛ. Kuäär nɛmɛ tämɛ yɛn mɛ te yɛn gui̱i̱ wanɛmɛ ciek yɛn kärɔɔdun. Gua̱n tɛɛr ja gui̱. Kɛ wa̱a̱ yɛn ku wi̱c muɔ̱ɔ̱l ɛ gui̱ ja gui̱. Cä la̱r yɛ guɛy kɔn ɣä India, guɛy kɔn ɣä China. Guɛy kɔn ɣä Middle East kɛɛliw. Guɛy kɔn ɣä America kɛɛliw. Nɛn ŋɛ ti kɔn ɛ gɔ̱r yɛn ŋɛ piny wanɛmɔ. Kɛ thoŋ ni li̱thni. Ɛ jɛn kual ŋääni jɛ ɣöö Nuäär power ɛ luny jɔw. Kɛ ci ruac ni Dɛn Tuaŋ kärɔa, ci ruac ni Galuk kärɔa, ci ruac ni ŋa kärɔa, yɛn diaal cuŋ kɔn kɛɛl. Kɛ ca nɛ ku ŋa̱c ɣöö ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö we now know our right. Kɛ ram mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ni dee luɔ̱ɔ̱di ŋa. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär unity. Ɛ jɛn bum ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Pä ɣän bä la̱r jɛ yɛ ɣöö yɛn ɛ läni yɛn ɛ bum, yɛn nyi̱di, yɛn gari diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kuoth cɛ rial lä kä. Ci Kuoth ɛ la̱r ɛ ɣöö bɛ Nuäär bɛ nööŋ kä Canada. Ci Kuoth ɛ la̱r ɛ ɣöö bɛ Nuäär bɛ naŋ United States, bɛ naŋ kä China, bɛ naŋ kä UK, bɛ naŋ kä Germany, bɛ naŋ kä Australia, bɛ naŋ kä yiëë gua̱a̱th. Kuäŋä yɛ plan ɛ evil duŋ ja̱a̱n ɛn ɛmɛ. Ku la wee ja̱a̱ŋä walɛ. Ca bi la̱r kɛ gölä. Min bi kulɛ lɛl la tetku. Bia part of it. A share ni message, be part of it. A jiäni yio̱w da̱ŋ rɛw jiäni kɛ. A lɛl ni ŋu, be part of it. Pä ɣän ɛ jɛn nan dee la̱r yɛn ɔ wec Nuäärä cɛ gɔaa bakɛ kɛɛliw cɛ gɔaa walɛ. Except mëë ci tuɔɔk pan. Nɛy tëë kɔn nɛy ca nä ca ŋä bi jiön ɛ dhieec. Kɛ dholi buli. La nɛy tëë kɔn tëë jiɛn kä Jubɛ. Cär mi ca ŋä nyɔc jiö. Kanɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa ni̱n. Ko̱n a kɛ bädäk. Mi ŋäc yɛ bä dɔ̱ŋ biɛ cu gɔ̱a̱r wanɛ mɛ. Nɛy tëë da la business people tëë kɔn ɛ jiɛn kä Jubɛ. Tëë ca bä näk ka rɔn a bi̱em nɔm. Tëë cä la̱r yɛ yɛn Nuääri wä ca näk ɛ näk mi jiääk. Cɛ jɔɔc in tämɛ wä dhieec kɛ dholi buli. Diɔ̱k cär mi ca wee kɛ dhol leni, but mi ti kɛ ŋäc thi̱n gɔ̱r yɛ piny wanɛ wä can ba ŋäc nɛ kɔn. But thur ni kiɛn mi tekɛ ji̱, please cukɛ share. Kɛ ti banɛ wä jiɛ cieŋ in dɔ̱diɛn. Näk ca näk ni nɛ kɔn ɛ näk mi jiääk mi ciɛ jɛ näk na la näk kɛ gua̱n tɛɛr. But ja̱ŋ yɛ nyuɔ̱th ɣöö kamdan kɛ jɛ ni ɣöö dee na te wec kɛl. I don't see it gari. Duŋ mi cia nɛn ɛ näk nan ca näk ni na. Nɛy ti jäl kɛ tetkiɛn duŋ mi na̱kɛ kɛ ko̱o̱r dee lɛ ŋuän. But nɛy ti na̱kɛ kɛ jäl kɛ ni tetkiɛn ala wä kɛ ta̱a̱ jiɛɛr kɛn. Bäth kɛ wä kɛ Nuääri. Bäth kɛ wä kɛ Nuääri. Pä yɛn min di̱t ni jɛn banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl lar ni yɛ wä dhɔran cɛ bakä mal a walɛ. Dhɔl cuŋ kɛ bum dhɔl kaŋ gaŋ kɛ dhɔran. Dhɔl ca lar wä wec Nuäärä walɛ mi thuŋ ni kɔn bi kɔn thu. Mi thuŋ ni kɔn ciɛ yɛn dhɔl kɔn tekä kɛm ni liɛŋɛ jɛ ŋa̱c jɛ wä tha̱a̱ŋkun ka gui̱. Yes. Ca i̱ bi jiö päl mi lätdi. But mi luäŋ rɔɔdu. Werɛ mi thia̱k kɛ area. Mi di yio̱w go̱o̱r kä raan. A di raan jiö mi tɛk duɔ̱ɔ̱p mi di ko̱t mi ŋäc yie wä tɛk duɔ̱ɔ̱p mi dee cop kɛ ji̱. Ruacni kɛ ram mɔ raan mɔ cɛ bi jiö tɛk yio̱w bakɔ dol i̱ ba ji̱ ko̱t no. Bi na di̱i̱l kɛ dhɔl kɔn te piny mi ti wi̱ni mi thilɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱p mi cup kɛ ji̱ nyuuri thilɛ riɛk ba gaŋ ɛ dhɔl kɔn. But mi tɛk duɔ̱ɔ̱p mi cup kɛ ji̱ wanɛ dhɔl luä. Kuäär nɛmɛ run ɛ jɛn bi yɛ kulɛ woc ɣä kɛmni banɛ tekɛ kɛmni for what? Tha̱a̱ŋ a tekɛ Punyidut tämɛ kɛ more than 30 years, 40 years. Ɛ jɛn bia tek Nuääri? No. Ciɛ jɛn bia tek Nuääri nɔ. Mi ti guɔ mi di rɔ luäŋ kɛ wä wërɛ jɔny dhɔl dhɔl ca lar kɛn wä dhɔl Nuäärä ba depend walɛ. And they are doing really good. They are doing really good. A kɛl mi dee kɔn lar wä mi dee kɔn ŋäcni yɛ wä Nuäär power yɛ dhil luny jɔw. Ku lat kɛ jɛ kɛn. But min di̱t ni jɛn ɛ wä Nuäär bɛ rɛ dhil unite. Nuäär must unite itself against the enemy. Ku wä nɔ ben tämɛ ɛ pure enemy. Tɛm ni wä wa kɔn nuŋni chemical. Chemical ti ca bɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Chemical ti ca bɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä cu ja̱ŋ a wä nöŋ ni Uganda. Ciɛ jɛn kuan lar wä guan jɛn wä ban tekɛ unity. Yɛn nɛy ti cuɔp ɛ more than ti cɛ nɛn cia wä ni 600. Biɛ make sure wä message dan ciɛ share. Ɛ cäŋ biɛ la share 30, 20 time. Ku ba wä nɛn nɛ kɔn. But then jiöni yɛ walɛ nɛ kɔn cikɛ ba gua dhɔl gaŋ kɛ dhɔran. Enemy puɔ̱nydɛ. Maybe kɛ juɔk kɛ kɔr juɔkä or more. Dɔ̱ŋ ko̱r go̱r yɛ kɛnɛ ba bi tɛth rɛy nuɔ̱ri dɔ̱ŋ ya bi tɛth thi̱n. Pä ɣän mi dee yɛ nyɔɔr remind kɛ jɛ. Ɛmɛ ɛ duɔlɛ pan in case ɣöö dɔ̱ŋ ni ji̱ ram pay ben duɔlɛ pan ɛ ca duɔlɛ Riek Gai Kok. Natija dɛ ɛ ɣöö Bor kɛ Murleni ba kamdiɛn ba lat kɛ ɣöö cikɛ tekɛ threat. Threat yɛn ɛŋa kɛ yɛn gari yöt kɛ gari lɔkä. Ku Riek Gai Kok lɛ jiö yɛn palɛ nyinkun kɛ Murle. Ɛ jɛn ɛ ca wä duɔlɛ kɛn nɔ kä duɔlɛ yɛn ɛ pan ɛ ca kɛ la kä telephone conference. In case ɣöö mi pay ben. Pa ti̱ri kɛ kɛn kɔn go̱o̱rä ɣöö banɛ share. Nuäär di̱t ni jɛn ɣöö cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. Yɛn män kuɛ rɔ̱dun unite wi̱i̱nikun da̱ŋ ŋuan diaal kɔn kɛ ɣöö kɛn wi̱i̱ da̱ŋ ŋuan tin di̱t nuääri thi̱n. Kɛ ɣöö bia dhɔl kɔn bia kɛ kulɛ luä. Ciɛn tämɛ mi naan ɛn kɔn tekä ben tin te ya ko̱r ɣöö tɛr kä Abiemnɔm tɛ tha̱a̱ŋ kɛn kua tui̱t. Ci dee nyɔn i̱ remind tɛ tha̱a̱ŋ kɛn kua tui̱t ɛ tämɛ ciɛn i̱ gaari. Nyiri kä mɛ tɛk mi cia lɛl ɛŋu mɛ ŋu naakɛ mi ku ɛŋu gaari kɛ. Mɛ tɛ ti lɛ nɛy kɛ ŋot kɛ mi li̱ŋ nɛy kɛ mɛ ɛŋu. Yɛn nɛy ti kɔn te kä organizer yɛn ɛni. Tɛ ruac mi cä la wä nɛn ɛ walɛ mi ci rɔɔdɛ lot. Ŋa̱c jɛ lät yɛn ɛ bum dɔ̱ŋ nɛy tɔ ken yɛn kɛ cop kɛ telephone. Ɛni cuɔpɛ kɛ. Cuɔpɛ kɛ. Kɛ ɣöö dhɔl kɔn lät kɛ bum. A ci nyuɔ̱n kui̱diɛn. I mean a ci nyuɔ̱n kui̱dan. A nyuɔ̱n kui̱diɛn, a nyuɔ̱n kui̱diɛn. Kä kui̱diɛn bä thil mi lɛ nyuɔ̱th ɣöö bɛ nyuɔ̱n thi̱n ɛn tämɛ. Pä ti rik kɛ kɛn kɔn go̱o̱r ɣöö bä kɔn bɛ rɛ many. Wur in di̱i̱t jathin mi ji̱ ram pay ben. Tin diaal kɔn lat kɛ Gat Macar jathin a tenɔ a na̱kɛ kɛn. Thilɛ riɛk a na̱kɛ. Kɔn tämɛ tɛt tɛt dädiɛn. Kä mäni mëë cä la̱r yɛ ŋot ɛn thi̱n kɛn rɔ ciɛny. A wee ram ɛ gaŋ jɛn tämɛ Bor. Kä kɛn Bor kɛ kɛn ɛ kuat tɔ diaal ɛ kuak lɛ create. Ɛ kɛn ɛ go̱r kɛ wee banä banɛ tämɛ cɛ jɔɔc wee nɛy ti kɔn ɛ gaŋ ɛ jɛ kä Jubɛ kɛn. Ɛn a na̱kɛ kɛn. Anakɛ kɛ Riek Gai Kokdiɛn kɛɛl. Ɛn gua̱a̱ bi kulɛ wä thi̱n ɛn ba la̱r kɔn. Ba la̱r kɔn ɛ kɛn. Pä ɣän ɛ jɛn gua̱a̱ dee pek thi̱n jiöni yɛ dhɔran yɛ bakɛ mal dhɔl kɔn lät kɛ bum. Kä information duŋ Riek Gai Kok ɛmɔ yɛn gar lɔkä bia yɛn ɛ gar yöt bia naŋ seriously. Kä yɛn män la̱tdɛ bum ti ri kɛ kɛn kɔn go̱o̱r ɣöö banɛ pek thi̱n. Ɛn bia niɛn kɛ mal mi wä bɛ te mia li̱eŋ ɛnɛ mi wä wä tekɛ mi te di thi̱n. Bä yɛ update. Kɛ ɣöö Jubɛ nɔmɔ tɛ ti jiɛ ti a thi̱n ɛn tämɛ. But ɛn go̱o̱r ɣöö tɛ mi dee kɔn confirm kɛ Jubɛ nɔmɔ. Tɛ ram mi ci ruac kɛ ɣän in lakin a li̱p ɛ määth. A li̱p ɛ määth ɛ Jubɛ nɔmɔ. Ku la wä min di̱t ni jɛn ɛ wä la̱nɛ kɛɛl. Nuɔr power cɛ luny jɔw. The more we work together, the more banɛ community dan banɛ ka̱m raar rɛy ri kɛnɛ mɛ kä shameful situation ya kɔn lɛ thi̱n. Jɛn gua̱a̱ bi lɛ ri kɔn pek thi̱n ma te kä Jubɛ mɔ. Mi a li̱eŋ ɛnɛ mi wɛ wä tekɛ confirmation ti jiäkä bä luny jɔw. Kä mi wɛ wa̱a̱ jɛn ɛ bä ŋot ɛ gɔaa. But Jubɛ nɔmɔ a tenɔ. Ɛn ja̱ŋ cɛ lät kärɔɔdɛ. Ɛ gɔaa wee ja̱ŋ ca bi la̱r jɛ gölä. Gɔaa wee ja̱ŋ ca bi la̱r jɛ gölä. Kuɛ la wee a teni thi̱n. A teni thi̱n. A lɔŋ a dhɔl kɔn gaŋ kɛ ciëndan. Make sure wee yɛn nɛy diaal te thi̱n. Tämɛ almost 600. Kuɛ a share message dan. Kɛ wee ba wä nɛnɛ nɛ kɔn. Ba ŋa̱c wee yɛn a thi̱n. Nuɔr power ja thi̱n. Nuɔr power cɛ luny jɔw. Nuɔr ɛ kɛl. Nuɔr power. Ɛ jɛn ɛ go̱ri, ɛ jɛn ɛ bum i̱ jɛn. Nuɔr power. Gɔ̱rɛ ŋuamɔ wee nuɔr power. Nuɔr cɛ luny jɔw. Nuɔr power. Power nuɔrä cɛ luny jɔw. Power nuɔrä cɛ luny jɔw. Kɛn gar kɔn ɛ di̱t tëë kɔn ɛ ca dhɔran ca lä kä situation jiäämɛ. That's okay. Wäni kɛn kɛ wä. Wäni kɛn kɛ wä. But ca bi jiö li̱ewɛ. Ram mi cieen pa̱ny mi la la̱r yɛ liɛŋ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä. Ɣän cɛ go̱r wä dee kɛ li̱w. Go̱r wä dee kɛ cɛ tëë dee kulɛ nɛn ɛ kɛn. A ɣöö kɔn ɛn dhɔran kɛ kɛn nɛy tëë kɔn ɛ kui̱ yɛ. A jɛn la go̱o̱r ɣän ɛmɔ. But cu wee bakä bi nyɔk no̱o̱ŋ bi te yi̱l yi̱l i̱ bikɛ ben ɛ kua̱r nhiamdan. No. Kuɛ kɛn ca kɔn la̱th rɛy ri kɛn ɛmɛ kɛn.